Sidi Ṛebbi yugr kra illan, ur ili anaw ɣ tmmuɣra-ns ula ɣ ljhd-ns. Ignwan ar sawaln f tmmuɣra-ns, lflk-ns kullu-t ar isawal f aylli skrn ifassn-ns. Ass ar ass ar fllas sawaln, d yiḍ ar d yiḍ ar aɣ-t mmaln. Lliɣ ixlq Sidi Ṛebbi ignwan, ixlq ula akal. Iskr babatnɣ Adama ɣ wakal. Ig-d gis ṛṛuḥ, iddr. Iskr ilmma matnɣ Ḥewwa ɣ tsga n babatnɣ Adama. Ṛebbi iga tayri, iskr afgan f ttskir-ns, f aygwi-ns. Afgan-ad ɣ is-izwar, ar issimɣur Ṛebbi, ar sas-issflid, yili dids ɣ lhna d ṛṛaḥt. Yili ufgan ɣ lhna, ar ass lliɣ ijrrb Iblis Ḥewwa, tcc ɣ ccjrt lli f tn-yuṣṣa Ṛebbi a gis ur ccn, tfk gis i Adam, icc gis ula nttan. Ɣmkad as iḍfur ufgan Iblis, iɛṣu Ṛebbi, iḍfur aɣaras-ns, ingar-ad Ṛebbi. Ingara ufgan d Ṛebbi, iṭṭay-t-id ɣ ljnt n Ɛadan, acku Ṛebbi lḥaqq a iga. Walaynni mqqar iɣus Ṛebbi ar itḥkam s lḥaqq, iɛzza bahra dars ufgan. Ur iri a ingar-ad ufgan, ula ira a gis ifl. Iri ɣ ufgan ad yaḍu s uɣaras-ns, imṣiliḥ dids. Sidi Ṛebbi ɣ mn is-izwar, iskr mamnk s-ijjnjam afgan lli t-iɛṣan ɣ lɛiqab-ns, imla-aɣ-t-id ɣ warrat-ns tiwqddasnin. Walli kullu izwarn is as-d-imla nnja-yad, iga-t Nnabi Ibrahim. Ibrahim yumn s Ṛebbi, ig dars wad iṣlḥn. Nttan iqawla s Ṛebbi a gis ig lbaraka, issuggt amud-ns ar tgn zund amlal n lbḥr, zund itran ignwan. Lliɣ ira Sidi Ṛebbi a yamr ismg-ns Ibrahim, a yissan is as-iḍɛan ɣ d uhu, inna-yas a iɣr s yiws a nsrs yakmur i Ṛebbi. Nnabi Ibrahim yumn ɣ Ṛebbi, is ra iskr aylli s as-iqawl, yiri a iskr s wawal-ns. Walaynni lliɣ yusi Nnabi Ibrahim ajnwi-ns yiri a iɣr s yiws, yuzn-d srs Ṛebbi lmalak-ns iḥṣar-t. Acku Ṛebbi issn is a srs issflid Ibrahim, ar iskar s wawal-ns. Imik s a ittannay Ibrahim yan izimmr ttyamaẓn-asn waskiwn-ns ɣ yan ucddir. Yamẓ-t-id iɣrṣa-s, ifdu-d srs yiws. Ig tiɣrsi lli tin-issakmurn s dar Ṛebbi. Ɣmkad as d-isbiyyn Ṛebbi i Nnabi Ibrahim is iqbl tiɣrsi-ns, lli s d-ifda yiws ikffr f ddnub-ns. Ar d-yazn tiɣrsi d lkffart lli kullu mqqurn, tg tad ikmmln ad srs ifdu mddn ɣ ddnub-nsn, issanf-asn lɛiqab. Iɣ bḍan ddnub mddn d Ṛebbi, tiɣrsi-yad ar a tn dids ismṣiliḥ. Arratn n Ṛebbi ar sawaln f kra n yan lli ur ilin anaw, ig wad ɣ ur illi kra n lɛib. Nttan ar a d-yazn Ṛebbi a ig tiɣrsi lli kullu igguran, tiɣrsi lli ra ikffr f ddnub n mddn. Ɣmklli d-yujad Ṛebbi izimer ifdu-d srs yiws n Ibrahim, ɣwad lli rad d-yazn Ṛebbi, nttan a ra izri lɛiqab ɣ idis n mddn kullutn fad asn iɣfr Ṛebbi. Lanbiya n Ṛebbi d lbɛḍ ɣ mddn ar ttinin mas d Lmasiḥ a ysism, nttan a stqln mddn fad ismṣiliḥ afgan d Ṛebbi s yat tklit. Lanbiya n Ṛebbi zwarn yad iskacfn ɣ warratn-ns is rad d-yack Lmasiḥ timiḍiwt tmiḍiwt n isggwasn ayad. Nnabi Icɛaya ikacf f Lmasiḥ is rad d-ilal s lmuɛjiza n Ṛebbi. Inna: Hat taɛyalt rad tasi aḥlig, taru yan warraw lli ra ig s ism yiws n Ṛebbi, acku Ṛṛuḥ n Ṛebbi a s d-ilula, ur d ljhd n ufgan. Nnabi Mixa ikacf yad ɣad izrin is rad d-ilal Lmasiḥ ɣ Bayt Laḥm. Nnabi Zakariya ikacf is ra ikcm Lmasiḥ s tmdint n Urucalim, issudun f uɣyul, smerḥban srs mddn zund agellid-nsn. Ikacf is ra t-izzenz yan ɣ imḥḍarn s 30 n taryalt n nnqrt. Nnabi Icɛaya ikacf dax f aylli ra iskr Lmasiḥ iɣ d-yucka, inna: Illa flli Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, isti-yi fad bccrx ddrawc s laxbar n lfrḥ, jjijjix willi ttyagasnin ɣ ulawn-nsn, brrḥ s tdrfit i willi llanin ɣ iskraf, brrḥ is d-yucka walli ra ijjnjm mddn. Ɣilad ma iga Lmasiḥ? Lliɣ d ilmma yucka Siditnx Lmasiḥ s ddunit mqqar fllas zrin 2000 n isggwasn, ar fllas sqsan mddn ingratsn: Is d ɣwad a igan Lmasiḥ lli s ntqql? Is d ɣwad af kacfn lanbiya ɣad izrin is ra kullu ifukku mddn ɣ ddnub-nsn? Is gis kmmlnt ṣṣifat lli s kullu fllas nnan lanbiya? Is d Siditnx Lmasiḥ uggar n nnbi a iga? Ɣilad ra nẓr lqist n Siditnx Lmasiḥ, ɣmklli tt-uran willi ẓranin s walln-nsn, sfldn s imzgan-nsn, izwar-asn Ṛebbi s Ṛṛuḥ-ns. Aylli iskr Siditnx Lmasiḥ imtl-t yan ɣ willi ttmttalnin, mqqar ur istahl yan a imtl Siditnx. Walaynni iqqan-d ɣ unck-an bac a nfhm nawi lfayt iggutn ɣ tudrt n Siditnx Lmasiḥ. Ɣ wussan n Qayṣar, agellid n Ṛuma, d ɣakudan lliɣ iga Hirudus agellid n tmazirt n Falasṭin, yuzn-d Ṛebbi lmalak Jebrayil s Maryam, yat tefruxt ɣ temdint n Nnaṣira. Ad ur tikṣaḍt a Maryam, acku irḍa fllam Ṛebbi. Hati rad tasit aḥlig, tarut yan warraw, lli mi rad tigd s ism Yasuɛ. Mamnk a Sidi, ur dari argaz? Irad fllam igguz Ṛṛuḥ Lqudus n Ṛebbi, mayan af ira ig warraw-ad yiws n Ṛebbi. Tageldit-ns ur sal tili ttma. Teddu Maryam s dar Lyaṣabat, mqqar tmqqur ɣ lɛmr, tusi ula nttat aḥlig s lmuɛjiza n Ṛebbi. Iliṣabat. Maryam! Maryam! Tambarkit a tgit ɣ tmɣarin, d umbark iga wara tarut. Lliɣ sfldɣ i wawal-nnem, inḍr warraw ɣ uḥlig-inu s lfrḥ iggutn. Ar tḥmadx i Sidi Ṛebbi. Frḥx bahra s Ṛebbi lli ijjnjamn. Kun tasut rad yi ttini tambarkit. Sfldat, sfldat ay ayt Nnaṣira. I lbriḥ n Qayṣer agellid n Ṛuma ar awn ittini: Iqqan-d a yaḍu kraygat yan s tmazirt n lajdud-ns. A ɣinn izmmim iḥasb ism-ns. Tmmuddu Maryam d Yusef s tmdint n Bayt Laḥm, a nqqid ismawn-nsn. Tɛmmr Bayt Laḥm s mddn, ur ufin abla yan rrwal n lbhayim, ftun ggawrn gis. Llan kra n imksawn ɣ brra n Bayt Laḥm, ḍufn ulli-nsn ḍ iḍ. Had yan lmalak n Ṛebbi ibayn-asn-d, issuful lmajd n Ṛebbi i lmakan-an kullut. Ilul-awn-d ɣass-ad x Bayt Laḥm, ɣ walli ra kwn-in ijjnjm, a t-igan d Lmasiḥ Siditnx. Asin imksawn tizzla, afn-in Maryam tgn ukan i usɣus-ns. Ffuɣn ar ttinin i mddn: Arraw-ad iga Lmasiḥ lli ra kwn ijjnjm. Wis tam wussan, ẓẓaln i warraw-lli, gn-as s ism Yasuɛ. Yawi-t ilmma Yusef d Maryam s tmdint n Lquds n Urcalim. Kcmn s tgmmi n Ṛebbi, yack-d darsn Simɛan, ig yan urgaz iṣlḥn, lli mi iqawl Ṛebbi s Ṛṛuḥ Lqudus is ur rad imt ar kiɣ iẓra Lmasiḥ. Ɣilad a Sidi Ṛebbi, asi ṛṛuḥ-inu ɣ sslamt ɣmklli s tqawlt. Ɣilad ẓriɣ walli ra ijjnjm mddn ɣ ddunit kullut. A kwn-iɛawn Ṛebbi. Lliɣ kullu kmmln aylli f yuṣṣa Ṛebbi ɣ ccṛɛ n Saydna Musa, fln tamdint n Lquds Urcalim, ddun s tgmmi-nsn ɣ Nnaṣira. Lliɣ llan 12 n usggwas dar Lmasiḥ, imun dax dids Yusef d Maryam s tmdint n Lquds. Aḍun-d s Nnaṣira ɣaln is didsn imun Lmasiḥ, walaynni nttan iqqaman ɣ tmdint. Aḍun dax s tmdint ar srs iggin wis kraḍ wussan, afn-t-in ɣ tgmmi n Ṛebbi, iggawr d islmadn n ccṛɛ. Lfhm n uḥcmi-ad iggut. Tɣẓant a Sidi, iggut lfhm-ns. Ism-ns Yasuɛ. Kul ma is isfldn ar ittɛjab ɣ wawal-ns. Max a yiwi aylli ɣ aɣ tskrt ɣikad? Nkka kullu srk lmdint. Max a sri tsiggim? Izd ur tssnm is ixṣṣa ad iliɣ ɣ tgmmi n Baba? Imun didsn s tgmmi-nsn ɣ Nnaṣira. Ar ittzayyad ɣ tiddi d lfhm d rrḍa ɣ dar mddn wala ɣ dar Ṛebbi. Ɣ uzmz n Lmasiḥ, stɛmrn Ṛṛuman tamazirt n Falasṭin. Ig Bilaṭus lḥakm n tmazirt n Yahuda, d Hirudus agellid n tmazirt n Ljalil, ig Ḥanan d Qayafa iḥzzan n wudayn. Yuzn-d Ṛebbi nnabi Yuḥanna s wasif n Lurdun. Ar ittuṣṣu mddn ad tubn, tɛmmdn ɣ waman, ad asn-iɣfr Ṛebbi ddnub-nsn. Tubat ɣ ddnub-nnun, tɛammdm ɣ waman, fad awn-isamḥ Ṛebbi. Ɣmklli ittyuran ɣ warra n nnabi Icɛya: Yan lbriḥ ɣ lxla ar ittini: Jjujdat aɣaras i Siditnx, nmat tiɣarasin-nns. Isaffen rad swan, idrarn kullutn rad ngaddan. Iɣarasn knanin i rad namn. Mddn kullutn rad ẓran nnja n Ṛebbi. Ma s ixṣṣa a t nskr? Ma s ixṣṣa a t nskr? Kunni a tarwa n ilgmaḍn. Mank as ra ntub? Manik as ra ntub? Wanna dars sin ilbaḍn, ifk yan i wanna dar ur illi yat. Wanna dar ma ictta, ibḍu d wayaḍ. A Sidi, inkasn a nga, ma ra nskr? Ad ur tamẓm uggar n lḥaqq nnun. Ima nukni lɛaskr, ma s ixṣṣa a t nskr? Ad ur tcttamt tiɣraḍ n yan. Ad ur takkamt uggar n ẓẓurf n yan. Qnɛayt s tɣraḍ nnun. Ini-yaɣ, is d kiyyin a igan Lmasiḥ? Ar kn ttɛmmadɣ s waman. Walaynni rad d-yack yan yugr-iyi walli mmi ur stahlaɣ ad as-fsiɣ ifalan n turẓi-nnes. Yusi tazzert a izuzzer anrar-nnes, a ismun tumẓin s lxzin-nnes, ijdr alim s lɛfit. Igguz-d Rruḥ Lquds n Ṛebbi f Lmasiḥ zund yan utbir. Iffeɣ-d yan wawal ɣ igenwan ar ittini: Kiyyin tgit iwwi iɛzzan, kiyyi as bahra frḥɣ. Lliɣ tlla 30 n usggwas dar Lmasiḥ, iɛmmer s Rruḥ Lquds n Ṛebbi, yawi-t s lxla, ar t ɣin ittjrrab Iblis. Yaẓum Yasuɛ Lmasiḥ 40 n wass ɣ yiḍ wala azal. Lliɣ t-yaɣ laẓ, yack-d sus Iblis, inna-yas: Iɣ tgit yiws n Ṛebbi, rar aẓru-ad a ig aɣrum. Ittyura: Awal n Ṛebbi s a ittddr bnadm, ur d ɣir aɣrum. Yawi-t ilmma Iblis s iggi n yan udrar, imla-s ɣ yat tsaɛt kullu tigeldayin n ddunit. Tigelda-yad kullu-tent tinu ad gant. Ẓḍarx ad tent-fkax i wanna rix, iɣ iyi-tsjdt mayad kullu tra ig wink. Inna Ṛebbi ɣ warra n Ttawrat: Tɛbad Ṛebbi waḥdut. Yawi-t dax Iblis, isbidd f iggi n tgemmi n Ṛebbi. Iɣ tgit yiws n Ṛebbi, tluḥ-tn ixf-nk s izdar, acku inna Ṛebbi ɣ zzabur-ns: Is ra yuṣṣu lmalayka-ns a k-asin f ifassn-nsn, ad ur yut uẓru aḍar-nk. Ittyura dax: Ass ar dax ur tjrrabt Ṛebbi-nk. Ɣmkad as iɣlb Lmasiḥ f Iblis. Ɣakudan iflt Iblis, yaḍu-d Yasuɛ Lmasiḥ s tmazirt n Ljalil, iɛmr s Rruḥ Lqudus n Ṛebbi. Labas? Labas. Ass n ssebt, ikcem Lmasiḥ s tgemmi n tẓallit. Inker ad asen-iɣer awal n Ṛebbi lli ittiran f ufus n nnabi Icɛaya. Illa felli Rruḥ n Ṛebbi. Yuzen-iyi-d ad ttbeccareɣ drawc s lxir. Rẓmeɣ i willi ttkerfnin d willi bukḍnin. Rẓmeɣ i willi rfufnin. Berrḥeɣ nekkin is d-tucka tgeldit n Ṛebbi. Ar awen-ttiniɣ awal-ad ijra ɣassad, ɣmklli as tesfeldem. Is ijra ɣassad? Lmasiḥ waḥdut a ra isker mayad. Mamnk? Ar iyi-tinim lmital-ad: Wa ya ḍbib, jjiji zwar ixf-nnek, teskert lmuɛjizat ɣ tmazirt-nnek, ɣmklli tent-teskert ɣ tmizar yaḍni. Ar awen-ttiniɣ, is ur illi kra n nnabi ittawqbaln ɣ dar ayt tmazirt-nnes. Ɣmkad as isbiyyn Yasuɛ ixf-nnes is iga Lmasiḥ lli d-yuzn Ṛebbi a ijjnj mddn, walaynni kigan a t-ur iqbiln. Awin-t a t-in-luḥn s izdar n yan udrar. Walaynni izri ɣ grat-sn. Imun-d uɣaras-nnes, iftu s ljiht n umda n Ljalil. Listiɛmar n Rruman ibayn ɣ kraygat tasga ɣ tmazirt n Falasṭin. Ar tqqln mddn s Lmasiḥ a tn-ifukku ɣ trfufunt n Rruman. Sslam fell-ak. Sslam a sidi. Is tsala tanawt-nnek a Semɛan? Ssudu a sidi. Sawel did-neɣ. Sawel did-neɣ. Sawel did-neɣ. Yan wass, ddan sin irgazen ad ẓẓallen, yan gitsn yumẓ bahra ɣ ddin, wis sin iga walli ismun tanekka-s. Iẓẓulla walli yumẓn bahra ɣ ddin yini: Ar k-ttckarx a Ṛebbi acku ur gix zund mddn lli ttakurnin, ar ttznun ula zund anekkas-ad n tɣurdin-inu. Ar ttaẓumx kigan d ussan, ar akkax leɛcur, kmmlx ddin-inu. Walaynni anekkas iḥcm i ixf-ns yini: A Sidi Ṛebbi, ḥnnu gigi, ɣfr-iyi, gix lmudnib. Nnix-awn, anekkas af irḍa Ṛebbi ur d wayyaḍ, acku wanna issimɣurn ixf-ns ra t-izzimẓiy, d wanna izzimẓiyn ixf-ns ra t-issimɣur. Dḥiyat tanawt s ugns n umda. Luḥat-n ccbak-nnun a tgmrm. Hat a sidi nxdm kra ila ɣ yiḍ-ad, walaynni ur numẓ yat. Walaynni lliɣ t akk tnnit, ra nluḥ ccbkat. Wa Yaɛqub, wa Yuḥanna. Yaɛqub! Yuḥanna! Ack-id ɛawneɣ! Yallah! Ḥu, lmuɛjiza yad! Yak a wi ur fell-awen ggutn? Ra sul tẓrm uggar n mayad. Bḍu didi a sidi, acku gix lmudnib. Ad ur tiksaḍt. Mn ɣilad ra tgmmrt mddn. Tkka-tt yat tmɣart, dars 12 trralin n nnqrt. Tjlu-yas yat. Tssrɣ tifawt, ar ttars tigmmi, ar tt-tssiggil. Lliɣ tsufa, frḥnt dis tmddukkal-ns. Ar awn-ttiniɣ, ɣmkad as ad tfraḥnt lmalaykat n Ṛebbi s yan lmudnib iɣ itub, yaḍu-d s uɣaras n Ṛebbi. Hati yucka-d. Yasuɛ, Yasuɛ! A Sidi, jijji-yi illi. Yaɣ-tt kra, ira tmmt, nttat waḥdut a dari illan. A Sidi, mun didi. Yayrus, samḥ-iyi. Yasuɛ! Illi-k tmmut. Ad ur tssiḥlt Yasuɛ. Ad ur tiksaḍt. Iɣ tumnt, ra tjji. Ad ur tallam. Ur tmmut, ɣir is ka tgn. A illi, nkr. Fkat-as kra n ma tctta. A kn-uṣṣuɣ, mayad ad t ur tinim i yan. Tiɣurdin n mayad, izri Lmasiḥ f yan unekkas, isem-nnes Matta, iggiwr Matta ar ittamẓ tanekkast. Mun didi. Yawl Lmasiḥ s yan udrar a iẓẓall. Izri kullu ɣ yiḍ ar ittẓalla i Ṛebbi. Zik ṣṣbaḥ, iẓli ilemma 12 n imeḥḍarn-ns, lli iga d irqqasn-ns. Simɛan, lli mi iga s ism Buṭrus, d gma-s Andṛaws. Yeɛqub, Yuḥanna, Filibbus, Bartilmaws, Matta, Tuma, Yeɛqub, yus n Ḥalfa, Simɛan gu Kanɛan, Yahuda, gma-s n Yeɛqub. D Yahuda gu Isxaryuṭ lli ra izzenz Lmasiḥ. Imbarkiyin a tgam a drawc, tinnun a tga tgldit n Ṛebbi. D willi aɣ laẓ ɣilad rad cebɛan. D willi allanin ra sul ḍṣan. Imbarkiyin a tgam iɣ kwn kurhan mddn, ar fllawn akkan tugga n ẓẓur f ssibt inu. Ɣmkad yad ad skarn lajdud nsn i lanbiya. Frḥat, acku iggut lajr nnun ɣ ignwan. Sḍis, sa, tam, tẓa, 10, mayad a dari? Uhuy, zayd iyi sul kra. Ra kwn sul tgraẓ ayd bu ddunit, acku tzrim tudrt nnun. Imma nekki tuda i ddunit. Ra kwn tigraẓ a willi ḍṣanin, acku ra sul tallam. Ra kwn tigraẓ iɣ a kwn ttalɣn kullu mddn, acku kan ttin lajdud nsn ar ttalɣn lanbiya n ẓẓur. Nekki ad awn iniɣ, ḥubbuyat lɛdu nnun. Skrat lxir ɣ lɛdu nnun. Dɛuyat s lbaraka i winna a kwn srfufunin. Iɣ ak imrq kra ɣ yat tsga, tglbt as tayaḍ. Wanna ak yukrn aslham nk, fk as ula aqccab nk. Wanna ak iḍalbn kra, tfkt as t. Iɣ ak yukr kra ayda nk, ad t ur tḍalbt ad t id irar. Skar i wiyaḍ ɣmklli trit ad ak t skarn. Iɣ tḥubbam ɣir mddn lli kwn ḥubbanin, manza lajr tiwim? Iɣ a tskarm lxir ɣ yan tgi wn iskarn, man lajr tiwim? Ula lmudnibin ar nit ttḥubbun yan tn iḥubban. Skrn lxir ɣ yan tgi sn iskarn. Ggutnt ddnub n tmɣart an. Ar sars isawal. Ḥcuma. Ḥcuma. Nnix-awn, ḥubbuyat lɛdu-nnun. Rḍlat-as, mckan gis ur tssurjum yat. Ay igut lajr-nnun ɣ dar Ṛebbi, acku Ṛebbi ar nit iskar lxir ḥtta ɣ mddn lli t-ɛṣanin. Ḥunnuyat, ɣmklli giwn iḥunna Ṛebbi. Nckr i Ṛebbi. Nnix-awn, ad ur tḥkamem f yan, a fell-awn ur iluḥ Ṛebbi lḥukm. Tsamaḥat, fad awn-isamḥ Ṛebbi. Akkayat ad awn-ifk Ṛebbi. S lɛbert lli s a tɛbarem as ra awn-ittawɛbar. Is iẓḍar yan ubukaḍ a izwur i wiyaḍ? Uhu, ran kullu ḍrn ssin. Max a tsmuqqult alftus ɣ tiṭ n gma-k, ur tẓrit tagjdit ɣ tiṭ-nnek? Lḥaqq as tnnit a Sidi. A Sidi Yasuɛ, tambarkit a tga tmɣart lli k-yurun. Ay gan imbarkiyen d willi skarnin s wawal n Ṛebbi. Ma iga ssiyd-ad? Is iga ɣwad Lmasiḥ n Ṛebbi? Lfarisi-yad iɛarḍ Yasuɛ s imensi. Kcmn s tgmmi-ns, ggawrn ar cttan. Yallah, zaydat dar iḥcmin-nnun, is iyi-tsfldm, zaydat. Ɛzzan dari tarwa-nu. Ad skarɣ tadxit. Ur ssinaɣ. Ma tra xtad? Marad is iga ɣwad nnbi, ira issan ma tga tmɣart-ad. Acku ggutnt ddnub-ns. Ssnaɣ ma tswingimt a Semɛan. Dari ma d ak-ttiniɣ, ikka-tt-n yan urgaz, iḍfur ddin i sin medden. Yan iḍfur-as imikk d iqariḍn, yan iḍfur-as kigan. Lliɣ darsn ur illi ma s a frrun ddin, ɣakudan isamḥ-asn sin. Manwa rad dar bahra iɛzzu? Ḥqqan, walli mi isamḥ ɣ kigan. Tɣuzamt. Walaynni kiyyi, ur iyi-tiwit ḥtta aman ma s a ssiridɣ. Amma nttat, tessird iḍarn-inu s imeṭṭawn-ns, tessfḍ-itn s wazzar-ns. Kiyyin ur fell-i tsellmt. Amma nttat tessudn akk iḍarn-inu. Kiyyi ur tezɣurt ixf-inu, amma nttat tezɣur iḍarn-inu s tujjutin. Ar awn-ttiniɣ, ttawɣfarn-as ddnub-ns ggutnin, mayad af tggut lmuḥibba-ns. Wanna mi ittawɣfar imikk, imikk as a ittḥubbu. Ttawɣfarn-am ddnub-nm. Zayd, liman-nm a km-ijjnjmn. Iddu Lmasiḥ ar ittbeccar s tgeldit n Ṛebbi. Munn dids 12 n umḥḍar-ns d mennawt tmɣarin. Maryam Lmajdaliya lli ɣ iṭṭay lejnun, d Yunna tamɣart n wakil n Hirudus, d Suzana lli ijijji Lmasiḥ ɣ tmaḍunt-ns. Amma agellid Hirudus, iqqen Yuḥanna Lmeɛmadan ɣ lḥebs. Acku Yuḥanna inna-yas: Ur ak iḥelli a tawit tamɣart n gma-k, sul nit isul. Aywa? Nlkem tamdint n Nayn, ha kra n medden usin yan lmeyyet. Ig lmeyyet-ad iws n yat tfeqqirt. Lliɣ t-iẓra Yasuɛ ar talla, iḥennu gis. Iggr i lmeyyet, ini-as: Waya ḥcem i inker. Inker-d nit, irar-d i temɣart-an yiws lli igan yan. Seqsa-t: Izd kiyy a igan Lmasiḥ lli rad d-yack, neɣd neqqel sul s wayaḍ? A sidi. A sidi. Inna-yak Yuḥenna izd kiyyin a igan Lmasiḥ lli rad d-yack, neɣd a sul neqqel s wayaḍ? Iniyat i Yuḥenna ɣaylli tmnidem. Ibukaḍen ar ttisfiwen, ibiḍaren ar ttidun, willi ḍḍuḍrnin ḥtta ntni ar sslidn. Manza Yasuɛ? Hati. Yasuɛ. Ikka-tt-nn yan ufellaḥ iluḥ amud, iḍr-as kra n wamud ɣ uɣaras, ar fell-as ttakuln medden. Ackn-d igḍaḍ, gurn-t. Iḍr-as-nn kra ɣ gr iẓran, lliɣ d-imɣi ikki imikk iɣar acku ur iɣ win da. Iḍr-as-nn daɣ kra ɣ gr isennan, lliɣ d-dis mɣin isennan, ssexsin-t. Kra iḍr ɣ wakal icwan, imɣi-d ifk lɣellt iggutn. Kun aḥbub ifk 100. A sidi, max a tsawalt s lemɛani akud n amun n medden? Ittawfka-yawen ad tissanem lasrar n tgeldit n Ṛebbi. Wiyaḍ ar ttissanen s lmeɛna, meqqar ad ttannayen ur a ẓerran, meqqar ad sfliden ur a ttefhamen. Lmeɛna iga ɣikad. Amud iga-t wawal n Ṛebbi. Amud iḍrn ɣ uɣaras iga-t willi sflidnin, walaynni Iblis ar ittekkis awal n Ṛebbi ɣ ulawen-nsen, fad ur amnen ula nejmen. Amud lli iḍrn ɣ gr iẓran iga willi sflidnin i wawal n Ṛebbi, qeblen-t s lferḥ. Ar ttamnen yat tsaɛt, walaynni iɣ d-tucka tassast, aḍun tiɣurdin acku ur darsen illi uẓur. Amud lli iḍrn ɣ isennan gan-t willi sflidnin, walaynni lehmum n ddunit d ccahawat-nnes ar ten-ssexsayen. Ɣwid ur sar skren lɣellt. Walli iḍrn ɣ wakal icwan iga-t walli isflidn i wawal, iḥḍu-t ɣ wul-nnes ifulkin. Ṣebren ar akkan lɣellat ggutnin. Ur illi ma isserɣan lqendil iḥḍu-t ɣ ddu lɛebert, walaynni afella f a t-isrus, ad ẓren willi ikcemnin tifawt. Kunni a igan tifawt n ddunit. Tamdint nna illan f udrar ur imkin ad tntl. Sserɣayt tifawt nnun ɣ lgeddam n medden, fad kullu ttalɣen medden Sidi Ṛebbi lliɣ ẓran lxir lli teskarem. A sidi, ha inna-k d aytma-k bidden ɣ berra, ran a k-ẓren. A igan inna d aytma d willi skarnin s wawal n Ṛebbi. Yan wass ikcm Lmasiḥ s tanawt nttan d imḥḍarn-ns. Yini-asn: Rwaḥt a nzgr s ugmmaḍ-an n umda. Lliɣ srrḥn, ign Lmasiḥ. Wa Sidi! Wa Sidi Yasuɛ! Aḥir a lxsi! Wa Yasuɛ, fukku-yaɣ! Xzar, xzar! Ḥaqqan ḥtta aman ula iḍuyas ssflid. Manza liman-nnun? Lliɣ zgrn s ugmmaḍ-an yaḍnin, ilmuqqur-tn-d yan umjnun, ur ilsi yat, acku llan gis ljnun ggutnin. Yasuɛ, ayyuz n Ṛebbi. Ma gigi trit? Ḥurma-nk, iyi ur tɛeddabt. Ma tgit s ism? Lajyun. Ḥurma-nk, ad daɣn ur tluḥt ɣ jahannama, ad ǧaɣ nkcm ɣ lḥlal-an. Ffuɣt gis! Aḍuyat! Biddat! Biddat! Ffɣn ljnun ɣ urgaz lli kcmn s lḥlalf. Biddat! Ahya! Ittin ginɣ, ad ǧaɣ! Ḥiyd-nn ɣid! Ḥiyd-nn ɣid! Riɣ ad didk munɣ, a Sidi. Aǧǧ-iyi ad didk munɣ. Ddu s tgmmi, tinit-asn mad ak iskr Ṛebbi. Imun Lmasiḥ d imḥḍarn-ns s yan udrar. Ggutn mddn isfldnin is illa ɣin ddun dars. Lliɣ tlkm tdggwat, isawal-d Biṭrus, inna-yas: A Sidi, Ṣṣafḍ mddn ad ddun, ad awin mad cttan ɣ iḍuran ad akmurnin iɣid. Acku lxlaya yad. Fkat asn kunni nit mad cttan. A Sidi, darnɣ ɣir smmust tngal d snat tslmin. Nckr-ak a Ṛebbi, ay agellid meqqurn, kiyyin ad d-issufuɣn aɣrum ɣ wakal. Lmuɛjiza yad, subḥan Ṛebbi! Ma s a ttinin mddn giɣ-t? Ar fell-ak ttinin kra n middn tgit Yuḥanna Lmeɛmadan. Wiyaḍ yan ɣ lanbiyya lli zrinin ad d-inkren ɣ lmut. Imma kunni, ma s a ttinim giɣ-t nekki? Lmasiḥ n Ṛebbi ad tgit. Mayad ad t ur tinim i yan. Iqqan-d a irfuf n Lmasiḥ, agwin-t mddn. Irin ad t-nɣn. Inker-d ɣ wis kraḍ ussan idder. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Ack-id, mun didi. Riɣ ad did-k munɣ a Sidi. Walaynni aǧǧ-iyi zwar a n-iniɣ llah innik i baba. Wanna igan afus-ns f uwalluy a ikrz ar n-ismuqqul tiɣurdin, ur iṣlaḥ i tgeldit n Ṛebbi. Man lfayt n bnadm iɣ kullu irbḥ ddunit, ijlu ixf-ns? Nnix-awn ɣ isiggura n ddunit iɣ d-wurriɣ, ira yigut zilzal d laẓ d kigan d lḥerb. Ira d-ackn kigan gn ixfawn-nsn d lanbiyya, walaynni ar skrikisn. Ad tn ur tamnm, han rad jlun mddn ggutnin. Tiɣurdin n mayad ra tillas tafukt ula ayyur. Igguz Lmasiḥ ɣ igenwan zund utman. Rarat lɛql. Acku ur tssnm man ass ula ssaɛt a rad d-yaḍu Lmasiḥ ɣ igenwan. Imun ilmma Lmasiḥ d Yuḥanna d Yaɛqub d Biṭrus s udrar ad ẓẓaln. Lliɣ a ittẓalla, tbeddel ṣṣift n wudem-nnes, ar ssufunt tmelsa-nnes zun d tafukt. S had sin irgazen, Saydna Musa d Saydna Ilyas, ar as ssawalen. Rad tmmtt ɣ tmdint n Lquds. Rad d tnkrt ɣ lmut. Isawel Buṭrus s Lmasiḥ, inna-yas: Ifulki a Sidi a nili ɣid. Ra nskr kraḍ iḥcac, yan nnk, d yan i Saydna Musa, d yan i Ilyas. S had yat tmdlut tdl-tn, iksaḍn imḥḍarn. Iffɣ-d yan wawal ɣ umdlu ar ittini: Ɣwad a igan iwi iɛzzan, sfldat-as. A Sidi, iwi, ur dari abla nttan. A Sidi, ssufɣ gis lǧnn. Lǧnn-ad ar t bdda isrfufun. A Sidi. Tasut-ad iqqur ul-ns. Ur ta jjun sri tumn. Awi-d iwik s dari. Ffuɣ gis a lǧnn. Issufɣ gis Yasuɛ lǧnn. Subḥan Ṛebbi. A Sidi, ml-aɣ mamnk a s ntẓalla. Iɣ ar tẓallam, ar ttinim: Babatnɣ ɣ ignwan, a ittyawqddas ism-nk. Tagldit-nk ad d-tack, yili ccur-nk ɣ wakal ɣmklli illa ɣ ignwan. Akka-ax aɣrum-nɣ ass ar ass, ɣfr-anx ddnub-nɣ ɣmklli nttsamaḥ i willi ginx skarnin lɛar. Ad ax ur tskcmt i tassast, walaynni fukku-yaɣ ɣ Iblis. Ḍalbat, ittfk-awn. Siggilat, rad tafm. Sduqqurat, rad awn-tnnurẓm tflut. Acku wanna isiggiln ar ittafa, d kra gat yanna isduqqurn ar as-tnnurẓm tflut, ibark fell-as Ṛebbi. Iɣ iḍalb kra n warraw i baba-s yat teslmt, is rad as-ifk algmaḍ? Nɣ iɣrḍm, iɣ as-isiggl taglayt? A lmudnibin, iɣ a takkam ma iɛdln i tarwa-nnun, mamnk ur yakka Babatun Ṛṛuḥ Lqudus i wanna is t iḍalbn. Nnix-awn, ad ur tasim lhemm i tudrt, ma rad tcttam ula ma rad tlssam i ddat-nnun. Acku tudrt tugr aɣrum, ddat tugr ilbaḍ. Smuqlat ɣ igḍaḍ, ur a krzn, ur a mggrn, ur ṭṭafn aḥanu ula lxzin, walaynni ighabl-tn Ṛebbi s mad cttan. Imma kunni tɛzzam dar Ṛebbi uggar n igḍaḍ. Ur iẓḍar yan yusin lhemm a izayd imikk ɣ lɛmr-ns. Iɣ ur tẓḍarm i tad meẓẓiyn, maf tusim lhemm i tiyaḍ? Smuqlat ɣ ijddign, mamnk ttimɣurn. Ur a ttxdamn, ur a ẓṭṭan. Ḥtta Sulayman ɣ lmajd-ns kullu-t ur ilsi zund yan gitsn. Imma Ṛebbi, iɣ a isslsa i tugga n lxlan s ijddign fulkinin, mamnk a ur ra kn issls Ṛebbi ula kunni, a willi mi idrus liman? Zayd i liman-nnx. Waxxa idrus liman-nnun unck n uḥbub meẓẓiyn, rad tinim i ccjrt-ad: Wa ccjrt, akuf tẓẓut-nn ɣ lbḥr tḍɛu-yawn. Iɣ gik iskr gma-k lɛar, sawlt srs, iɣ itub, samḥt-as. Mqqar gik iskr lɛar sat walɣ wass, iɣ itub, samḥt-as daɣ. Ma trwas tgldit n Ṛebbi tga zund yan urgaz iẓẓan yan uḥbub n wamud meẓẓiyn ɣ urti-ns, imɣi-d, imɣur, ig ccjrt aylli ɣ a ttilin igḍaḍ ɣ umalu-ns. Njla kullu zund igḍaḍ. Max alliɣ a tcttat ar tssat d lmudnibin d lmuɛṣiyin? Imuḍan a iḥtajjan s uḍbib, ur d willi sḥanin. Lmudnibin af d-uckix ad asn ɣur-x ad tubn, ur d willi ɛdlnin. A Yasuɛ, sawl-aɣ f tagldit n Ṛebbi. Ad ur tiksaḍt a tawrut meẓẓiyn, acku s lfrḥ a s-awn-ifka babatun tagldit. Zenzat ayda-nnun, ar takkam ṣṣadaqqa, gatn lkenz-nnun ɣ igenwan lli ɣ ur itnaqqas. Acku igenwan ur gisn amxxar, ula tlla gisn twkka. Inna ɣ illa lkenz-nnun a ɣ ra yili wul-nnun. A tamɣart, jji ɣ tmaḍunt-nnem. Smuqqulat, smuqqulat, jji, lmuɛjiza ayad, ijji akrum-nnes, ackad ad. Subḥan Ṛebbi. Cekreɣ-k a Sidi, cekreɣ-k a Sidi, cekreɣ-k a Sidi. Tella dark lbaraka a Sidi. Sḍis ussan ay gan win lxedmt. Ad ur tackam man tejjim ɣ wass n ssebt, acku wass n usunfu ay iga. A lmunafiqin! Manwa gitun ur ra innurẓm i uɣyul-nnes neɣd azger-nnes yawi-t ad t-id-issu ɣ wass n ssebt? Tamɣart-ad tga yelli-s n Ibrahim, ikref-tt Iblis tam d 10 n useggas. Is ur iɛdil iɣ as-nnurẓmeɣ? A Sidi iṣelḥen, ma rad skreɣ fad ad kecmeɣ s lǧent? Max a yi ttinit wad iṣelḥen? Ṛebbi ka waḥdut a iṣelḥen. Tessent lewṣiyat n Ṛebbi? Yini ad ur teznud, ad ur tneqqat, ad ur takkadt tugga n ẓẓur f yan. Sflid s baba-k d inna-k. Ɣ mn lliɣ meẓẓiɣ ad skarɣ s lewṣayat-nna. Illa sul fell-ak ad teskert yat tɣawsa. Zzenz ayda-nk kullut, tebḍut-t i ddrawc, ad dark yili lkenz ɣ igenwan. Tackit tmunt didi. Walaynni iggut wiyda-nu. Mnck as icqqa a ikcem bu ddunit s tgeldit n Ṛebbi. Irxa sul a ikcem urɛm ɣ titt n tasmi f bu ddunit, a ikcem s tgeldit n Ṛebbi ɣ igenwan. Manwa iẓḍarn a injem? Aylli mi ur iẓḍar bnadem, iẓḍar-as Ṛebbi. Managu a ra yid tack tageldit n Ṛebbi? Ar awen ttiniɣ, ḍuf ad trarm leɛqel. Acku ɣmklli ur ujadn medden ɣ ussan n Nuḥ yalli ṭṭufan inɣ-tn, ɣakan a ra yili ɣ wass iggran. Rad wurriɣ ɣ isiggran n ddunit, walaynni iqqan-d a zzwar. Rfufnɣ nɣni i medden n tasut-ad ɣmkad as kullu flli nnan lanbiyya lli zrinin. Lḥeqq d ṣṣaḥt a rad awen ttiniɣ. Ur imkin a ittawbṭal wawal n Ṛebbi. Rad laḥ igenwan d wakal, walaynni awal n Ṛebbi ur ta tlaḥ. Ma ra nsker? Ma ittyuran ɣ warra n lektab n Ṛebbi? Ḥubbu Ṛebbi Sidk s ttma n ixf-nnek, ttma n wul-nnek, ttma n ljehd-nnek, ttma n lɛaql-nnek. Tḥubbut aǧar-nnek zund ixf-nnek. Tɣẓamt, skar s mayad rad teddrt. Ma igan aǧar-inu? Is gan Ṛuman aǧar-inu? Imma Qayṣar? Inker yan urgaz immuddu, imun d uɣaras-ns, amẓen-t imxxarn, srfufn-t, fln-t f iggi n lmut. Izri yan lfqih n wudayn ɣ uɣaras-ann, iẓr-t, yanf-as, ikk tasga-yann. Imik, izri yan yaḍnin, iẓr-t ḥtta nttan, yanf-as, ikk tasga-yann yaḍnin. Yawi-d uɣaras yan Ssamiri aberrani, immudda ula nttan, lliɣ t-iẓra iḥennu gis. Iggawr ɣ tama-ns, yassa s jjruḥ-ns, ig-asn ddwa, ig tilmma f iggi n lbhimt-ns, yawi-tt s yan luṭil, igabl-tt ɣin. Nna-d azekka, ildi-d 2 idinarn, ifk-tn i bu luṭil. Yini-yas: Gabl-tt, d unck nna fllas tṣeyyrt, fkx-ak-t iɣ d uckix. Manwa ɣ kraḍ-ad a igan aǧar n walli iḍrn ɣ gr ifassn n imxxarn? Walli gis iskr lxir. Zayd ula kiyyi skar ɣmkad. Ajjat iḥcmiyyn ad dari ackn, ad tn ur ṭṭaym. Acku tageldit n Ṛebbi tga tin zund ɣwid. Ar awen ttiniɣ, wanna ur iqbln tageldit n Ṛebbi zund yan warraw imeẓẓiyn, ur sar srs ikcm. Wanna iqbln yan warraw f ism-inu, iqbl-iyi. D wanna iyi-iqbln, iqbl walli iyi-d-yuzn. Acku walli kullu giwn imeẓẓiyn a imqqurn. Ma iga ɣayann Ṛebbi? Yasuɛ Unaṣira ay d-izrin. Ṛebbi! Yasuɛ! Yasuɛ! A Sidi, a Sidi Yasuɛ, ḥennu gigi. Ma trit ad ak-t-skrɣ? Riɣ ad isbawɣ. Isfiw. Liman-nnek ak-ijjijjin. Sbawɣ. Ar ttannayɣ. Subḥan Ṛebbi. Imun ilmma Lmasiḥ d uɣaras-nnes s temdint n Lquds n Urucalim. Ar tsaqsan medden ar as-ttinin: A Yasuɛ, izd ɣilad a rad aɣ-trart tageldit n Ṛebbi? Lḥeqq, ur illi zun-nnes ɣ lanbiya. Ambarki a tgit a Sidi Yasuɛ. Nra-k nnkni d ugellid-nneɣ. Subḥan Ṛebbi. Eg fell-aɣ agellid. Illa yan urgaz, iga anekkas, iga s isem Zakka. Gguten medden ɣ tama n uɣaras, d nettan igezzul. Iɣli s yat ccjer f a iẓer Yasuɛ. Han yan unekkas. Kuz-d ɣinna a Zakka. Ɣassad tigemmi-nnek a nra. Tigemmi-inu? Ra ikcem Yasuɛ s dar lmudnib-an? Sfeldat. Rad fkɣ mnaṣ n wayda-nu i ddrawc. Iɣ cciɣ ayda i kra n yan, rad as-rarɣ kuẓt twal. Subḥan Ṛebbi, anekkas ira irar ayda-nsen i medden. Ar awen-ttiniɣ inejjem urgaz-ad ɣassad iwurri-d yiws n Ibrahim s liman. Uckiɣ-d fad siggilx willi jlanin, fukkux-ten. Hayyaɣ. Ra nddu s tmdint n Lquds. Ra ijru aylli flli ittyuran ɣ lktab n Ṛebbi. Ran a yi-amẓen lgnus. Ar gigi ḍṣan, ar bahra srfufun, nnɣen-iyi. Nkrx-d ilmma ɣ lmut. Ɣ wis kraḍ ussan, ddrx daɣ. Yamẓ Lmasiḥ aɣaras-nnes s tmdint n Lquds. Mqqar issen is ira imt f ukeccuḍ n ṣṣalib, f a yasi lɛiqab lli sḥeqqan medden f ssibba n ddnub-nsen. Walaynni medden ur fhimen ma f d-yucka. Frḥen bahra srs, irin a t-ggen d ugellid-nsen. A Yasuɛ, ini i imḥḍarn-nk ad fsan. Nniɣ-awen, iɣ akk fsan medden-ad, izran-ad rad ttṣebbaḥen i Ṛebbi. Ambarki a tgit a Sidi Yasuɛ. Lliɣ nn iqerreb Lmasiḥ tamdint n Lquds n Urucalim, ar as yalla. Sfeldat. Ay ayt Urucalim, lmdint n Lquds, ur trim aɣaras n sslamt. Riɣ a ken-smunx ɣmklli tsmun tfullust ikyawin-ns ɣ durric-ns, walaynni ur iyi-trim. Yuzen-awen-d Ṛebbi kigan d lanbiyya, walaynni tenɣam-ten. Nnix-awen rad d-yack lɛezzu-nnun, ixlu tamdint-ad kullut, inɣ-ken kullu ula tarwa-nnun. Ilkem-n Lmasiḥ imi n tgemmi n Ṛebbi, yaf-n medden sken gis ssuq. Ar gis zzenzan, ar gis ssaɣen lebhayem n tɣersi. Ṭeyyer-as ilemma i Lmasiḥ. Berket Llah, sin, kraḍ, kuẓ, semmus, sḍis. Sḍis, sa, tam, tẓa, 10. Inna Ṛebbi, tigemmi-nu tga tin n tẓallit, imma kunni teskrem gis ifri n imexxaren. Ira irẓem i lebhayem-inu. Amẓat, amẓat! Imɣaren n Wudayen d Ṛṛuman kerhen Lmasiḥ, acku medden gan d ugellid-nsen. Sfeld is gan kra n medden Yasuɛ d ugellid-nsen. Agellid? Agellid n imexxaren d imẓlaḍ. Ajj-t a ig zund wiyaḍ, ad tackan, zrin ssaɛt-nsen, ttun-ten midden. Uhuy, adaw-a ur t-ig tabukaḍt. Iggut ma sers yumen. Is t akk gan d ugellid? Sfeldat, tram lɛaqel. Ra ken-ɛellmeɣ, iɣ sul illa kra n ṣṣdaɛ, rad didun ḍebberɣ. Ḥaqqan iɣẓan. Ixṣṣa-nneɣ Yasuɛ. Ar ttzayaden ɣwilli ttamnin s Lmasiḥ ass f wass. F ssibt-ad nit, af ḥsaden Lfarisiyin Lmasiḥ, ar siggiln a fell-as ḥekmen a t-nɣen. Ar ittemnad Lmasiḥ yat tfeqqirt, luḥen snat trralin ɣ ṣṣenduq n tgemmi n Ṛebbi. Ar awen-ttiniɣ, tafeqqirt-ad tluḥ-n uggar n wiyaḍ yaḍnin. Acku nettni luḥen-n ɣaylli asen-iciḍn, walaynni tafeqqirt-ad, lemɛict lli kullu dars illan a n-tluḥ ɣ ṣṣenduq. Ini-aɣ, ma k-id-yuznen ad teskart mayad, ma d ak-ifkan ladn? Nnix-awen lmeɛmudiya n Yuḥenna, is teggu zɣ igenwan dar Ṛebbi neɣ dar bnadem a d-tekka? Ma ra asen-nini? Ɣas-nn dar Ṛebbi, a ax-yini ma xzan, a sers ur tumn. Ɣas-nn dar bnadem rad aɣ-rjmen medden, acku umnen is iga Yuḥenna nnbi. Ur nessen dar mit ad d-tekka. Ula za nekki, ur akk ra awen-inix ma yi-ifkan ladn. Ra ken kullu sul tigraẓ a lmunafiqin. Acku tgam zund leqbur, jiyyirnin imluln ɣ berra, walaynni agns-nsn iɛemmer s ixsan. Ɣmklli tlsam ijellubay, Mllulnin a kwn kullu ẓrran mddn. Walaynni ulawn nnun ɛmmrn s nnifaq d ccerr, ar tssiridn brra n uruku. Walaynni agns-ns iɛmmr s tmxxart d zzna. A lmunafiqin, ssirdt zwar agns n uruku f a yarru d brra-ns ula nttan. Ttjra gigiwn a lmunafiqin. Acku ar d tqqnm tagldit n Rbbi f mddn. Ur jjun rad tkcmm, ula rad tajjm willi rad ikcm ad kcmn. Ttjra giwn a lmunafiqin. Ar tbṭalm lwṣiyat n Rbbi s lɛadat nnun. Tɣzant a Sidi. Ar ttɛccarm cciba d liqamt, walaynni ttttum kunni aylli igan lmuhim ɣ ccrɛ n Rbbi, lḥaqq d rrḥmt d laman. Mamnk as rad tnjm ɣ jahnnama? Sflidat ma fllawn inna Rbbi. Itt yura ɣ warra n nnabi Icɛiya: Mddn ad ar iyi ttɛbadn s imawni-nsn, amma ulawn-nsn aggugnin bahra flli. Ur ras ttawqbalnt lɛibadat-nsn. Ar sslmadn ɣir lɛadat n mddn. A Sidi, nssan is d lḥaqq a sslmadt. Ur a tskart udmawn, walaynni lḥaqq a s a tmmalt aɣaras n Sidi Rbbi. Ini-aɣ, is izri ɣ ccrɛ a nakka ḍḍariba i listiɛmar n Rruman nɣd uhu? Han is ak ittjrrab. Fkat-iyi-d 1 dinar. Udm n mit d tirra n mit ayad? Win Qayṣar. Fkat i Qayṣar aylli igan win Qayṣar. Tfkm i Rbbi aylli igan win Rbbi. Ifka-yas lwijab. Yakmur-d lɛid n urxsis lli ɣ a qqarsn Ulqaɛ. Ig mayad aktay n lliɣ ifukka Rbbi lumma n Saydna Musa lliɣ gan ismgan n Firɛun ɣ Miṣr. Ddun imḥḍarn n Yasuɛ Lmasiḥ ar ttiwjidn imensi n lɛid. Iwix bahra rrja ad didun ccex imensi-ad iɣ ta ur rfufnx. Ar awn ttinix, usar rad ccex imensi-ad ar kiɣ tucka tgldit n Rbbi. Ambarki a tgit a Rbbi, agllid n ddunit, lli d-issufuɣn lɣellt ɣ usɣar. Suyat kullu ɣ lkas-ad. Usar rad suɣ ɣ lɣellt n waḍil ar kiɣ tucka tgldit n Rbbi. Ambarki a tgit a Rbbi, agllid n ddunit, lli d-issufuɣn aɣrum ɣ wakal. Ɣwad iga ddat-inu ittyawfka f ssibbet-nnun. Skarat mayad ayd sr ttiktayem. Lkas-ad iga idammen-inu lli iffin f ssibbet-nnun. Walaynni walli ra yi-iznez, ar ukan didi icetta. Lmasiḥ iqqan-d ad immet ɣmklli s iqawl Rbbi, walaynni lwayl i walli ra t-iznez. Ur d nekki. Yak ur d nekki a Sidi? Manwa ra k-izzenz a Sidi? A giwn ig umɣar zund axddam. Ig wad mqqurn zund wad mẓẓiyn. Acku manwa imqqurn, walli iggawrn ar ictta nɣd walli sn iḍifn? Blḥaqq, walli iggawrn a imqqurn. Walaynni ha-yi lliɣ ɣ gratun zund axddam. Ha-yi rad awn fkɣ tagldit ɣmklli iyi tt ifka Rbbi. Acku tbiddm didi ɣ luqt n tassast. Rad didi tcttam ar tssam ɣ tgldit inu ar gis tḥkam. Nlla kullu didk. Buṭrus, Buṭrus, sfld iyi. Han Iblis ira kwn izuzzr, ɣmklli izuzzur ufllaḥ ibḍu yalim d tumẓin. Walaynni ha-yi ḍalbx ad ur imt liman nnek. Nnix ak kud nna tuḍit s uɣaras, sdus i aytma-k. Wjadx a Sidi ad didk munx s lḥbs, mmtx didk. Nnix ak a Buṭrus, ra iyi tnakrт kraḍ ladwar ur ta yuddn ufullus. Lliɣ kwn uznɣ ad tbccarm, is kwn ixṣṣa kra? Uhuy, ur ixṣṣa yat. Imma ɣilad wanna dar aqrab yawi dids. Wanna dar ur illi lmus izznz aslham nns. Isɣ-t id, acku iqqan d ajru ma f lli ittyuran. Gan d yan ɣ imɛṣiyn, ɣilad a ra ikmml. Ẓr a Sidi, ha as illa mwas. Yuda. Imun d ujmuɛ n imɣarn n Wudayn ar siggiln mamnk as ra nɣn Lmasiḥ. Ikcm cciṭan Yahuda g Isxaryuṭ, yan ɣ imḥḍarn n Lmasiḥ. Imcawar d imɣarn n Wudayn ad asn izznz Yasuɛ Lmasiḥ. Amma Lmasiḥ iffuɣ s udrar n Zzitun ar gis ittẓalla. Ḍalbat i Rbbi a kwn issdus. Inkr Yahuda g Isxaryuṭ, izznz Yasuɛ Lmasiḥ s 30 dinar n nnqrḍ. Amma Lmasiḥ, issn is ra imt f ssibba n ddnub n mddn kullutn, iftu ar ittẓalla. Ibayn-as-d yan lmalak ɣ igenwan ad t-isdus. Ar isuddum s lɛarg zun d timqqa n idammen. Nkrat. Max a tgnm? Tẓallayt a kwn ur inru Iblis. Yahuda. Is d sslam-nnek a s ra yi-tezznzt? A Sidi, izd ad didsn nmmaɣ? Amẓad, yiwd-ak. Lmuɛjiza, ijji-yas umeẓẓuɣ. Is tusim ssyuf d ikurayn zund iɣ ra tamẓm amxxar? Lliɣ didun kraygat ass ɣ tgmmi n Ṛebbi, ur nn sri tgim afus. Walaynni ssaɛt-nnun ayad, ssaɛt n ccerr d tillas. Amẓad! Ḍufat ɣwad. Ddḥin-t-in iɛsekriyen, luḥen-t-in ar gis ḍṣṣan. Ẓrat a waytma asid n ugellid. Ini-aɣ ma ra yejru. Manza lɛesker-nnek ay agellid? Argaz-ad illa d Yasuɛ. Nniɣ-am ur t-ssinx a tamɣart. Ẓrix-t, immun dids. Ayaɣ nga lɛesker-nnek. Ǧǧat-t a ifukku ixf-ns. Ula kiyyi tellid dids. Nniɣ-ak ur t-ssinx. Ẓriɣ argaz-ad, ur gis illi ccek. Illa d Yasuɛ. Ajj-ax a wa. Awddi nniɣ-ak ur t-ssinx. Igelleb-d Lmasiḥ, ismuqel ɣ Buṭrus. Ikk-t-id Buṭrus aylli s as inna Lmasiḥ: Iɣ t-a ur yud n ufullus, ra yi-tnakert kraḍt twal. Samḥ-iyi a Ṛebbi, acku nakrx Sidi lli dari iɛzzan. Samḥ-iyi a Ṛebbi, acku kṣuḍx bnadm lli ineqqan ddat, walaynni ur iẓḍaran ɣ ṛṛuḥ. Ssird ul-inu ɣ ddnub, tgt-id wad iṣlḥn. Samḥ-iyi a Ṛebbi, acku waḥduk a iṣlḥn. Fukku-yi ɣ Iblis, acku ḍaɛfx. Tgt-id walli trit. Manwa k-yutn? Ma k-yutn, iɣ tgit nnbi? Yuda! Nniɣ-awen Yuda! Awit-t s lmeḥkama. Zzigiz! Tmun-d lmeḥkama n inmɣurn n wudayn ad saqsan Lmasiḥ. Ini-yaɣ, iz kiy a igan Lmasiḥ? Iɣ awn nniɣ, ur ra yi tamnm. Ula nkki iɣ kwn sqsaɣ ur ra yi twajbm. Is iggra n ddunit ra yi tẓrm uckiɣ-d f umdlu d lmajd n Ṛebbi. Is tgit iws n Ṛebbi? Ɣmklli s tnnit. Ma zi fkan la d-nttini ɣmkan? Is ḥaqqa lmut? Hati nsfld ma d aɣ inna s imi-nnes. Awyat-t i lḥakem Bilaṭus. Yah, awyat-t. Zayd. Awin Lmasiḥ i Bilaṭus, lḥakem n listiɛmar n Rruman ɣ tmazirt n Falasṭin. Kkn-t-inn Rruman ar ttagln f iggi n ukeccuḍ n ṣṣalib imxarn d willi ganin ḍidd listiɛmar. Iwa, ma daɣ tram ɣ lweqt-ad n zik ṣṣbaḥ? Nufa-n ɣwad ar iṭṭay middin ɣ ddin. Issenker ṣṣdaɛ ɣ ugens n tgemmi n Ṛebbi. Ḥkam fell-as. Ḥkam fell-as. Walaynni ur ufiɣ kra n lɛib ɣ urgaz-ad. Ar ittini ad ur takkam ḍḍariba i Qayṣar n Ṛuma. Ig ixf-nnes d Lmasiḥ, d ugellid. Agellid? Iz d agellid n wudayen a tgit? Ɣmklli s tnnit. Ibda-d ṣṣdaɛ-ns ɣ Ljalil, hati irkem-d ɣid. Ɣ Ljalil? Iz d gu Ljalil a iga? Awyat-t i Hirudus ad dis iḍebber. Yak iḥaḍr ugellid Hirudus ɣid, awyat s dars. Ma za tinit f ixf-nnek? Mad gan imḥḍarn-nnek? Sfldx is a tskart lmuɛjizat. Sker yat a stt ẓrx. A sidi, ɣwad ar issufuɣ mddn sɣ ddin-nneɣ. Ar ittini giɣ agellid. Agellid? Ɣwad nnit? Jalalat agellid. Bndqat-as. Rarat s dar Bilaṭus. Lɛamala-ns ayad. Ɣwad ur iskir kra n ma f itmttat. Hayyi, rad srfufn-aɣ, rẓmɣ-asn. Iqqan k-id ad aɣ-trẓmt yan uḥebbas, acku lɛid ayad. Yyih, rẓm-aɣ-d i Barabas. Tḥekkamt f Yasuɛ. Nɣat Yasuɛ. Nɣat Yasuɛ. Kiyyi, kiyyi, utat. Yasuɛ ur iskr kra n lɛib. Rẓm-aɣ-d Yasuɛ ur d Barabas. Sidi! Rẓm-aɣ-d i Barabas. Ur iskir lɛib ɣyan. Asir. Ar sɣuyyun mddn s kra darsn illan: Nɣat Yasuɛ, rẓmat-aɣ-d i Barabas. Mqqar iga Barabas amxxar inɣ kigan d mddn iɛzza darn. Acku ran a ig zzaɛim-nsn ḍidd listiɛmar n Rruman. Lliɣ iẓra Bilaṭus ṣṣdaɛ n mddn, irẓm-asn-d i Barabas ɣ lḥebs. Ifk-asn-d ilmma Yasuɛ ad t-ṣellbn. Balak! Balak! Aḍu tiɣurdin! Ḥid s ttisaɛ! Balak! Balak! Xu aɣaras! Aḍu tiɣurdin! Balak uɣaras! Balak s ttisaɛ! Ḥidat gis! Nkr! Bid! Kiyyi, ma ism-nk? Simɛan Ukurini. Asi ɣwad. Bizakarn! Tidun! Balak! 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 Ajjat! Tidu! Zigis! Xu aɣaras! Aḍu tiɣurdin! Balak s ttisaɛ! A Sidi Yasuɛ, amẓ ad suɣ. Suy a Sidi. Ayt lmdint n Lquds n Urucalim, a flli ur tallamt walaynni allaymt f ixfawn-nnunt d tarwa-nnunt. Ak iɛawn Ṛebbi. A Sidi Yasuɛ. Tidu! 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 Zaydat! Ula kiyyi zayd! Tidu! Tidu! Zaydat! Zaydat! Tidu! Tidu! Ḍr lgddam-inu! Zaydat! Wtayt-as imsmarn. Ḥellat akeccuḍ n ṣṣalib. Gayt-as aẓru. Idyat izakarn n ṣṣalib. Ɣfr-asn a Baba, acku ur ssinn mad skarn. Ijjnjm wiyaḍ, ajjat a ijjnjm ixf-ns. Iwa, jjnjm ixf-nk iɣ tgit Lmasiḥ. Ml-aɣ yat ɣ lmuɛjizat-nnek. Agwl n Lmasiḥ f ukeccuḍ n ṣṣalib, gr sin imxarn. Ɣmklli fllas inna Ṛebbi ɣ Ttawrat n Saydna Musa d Zzabur n Saydna Dawd, lktub n lanbiya. Walaynni timlst ifulkin ayad. Arat-t-id s ɣid. Awst ur tbbit. Grat fllas asɣar. Ih, dark swirti. Ma sul tskrt? Knin yat talluḥt f iggi n ixf-nns, aran gis s lyunaniya d llatiniya d lɛibriya: Ɣwad ay gan agellid n wudayn. Jjnjm ixf-nnek iɣ tgit agellid n udayn. Iɣ tgit Lmasiḥ, jjnjm ixf-nnek wala nekkni. Mqqar ad tmmtat ur tkṣuḍt Ṛebbi? Nttan Ur iskir kra n lɛib. Kti-yi-d a Yasuɛ, iɣ d-tuckit ɣ tgldit-nk. Nnix-ak, ad didi tilit ɣ ljnat ɣassad. Ɣkud lliɣ illa Lmasiḥ f iggi n ṣṣalib, ḍrnt tillas ɣ ml 12 n uzal ar 3 n tdggwat. Lliɣ immut Lmasiḥ, yili zzelzal, ibḍu lḥijab n tgmmi n Ṛebbi ɣ nnaṣ. Baba. Gr ifassn-ink aɣ flaɣ rruḥ-inu. Lliɣ iẓra lqayd n lɛesker mayad, ar ittmjjad Ṛebbi, yini: Lmjd i Ṛebbi, wad ur iskir kra n lɛib. Yili ɣin yan urgaz iṣelḥen, isem-nnes Yusef g Rrama. Meqqar iga yan ɣ inmɣuren n wudayen, ur disen imcucki d willi ṣellebnin Yasuɛ Lmasiḥ. Iddu Yusef, yamẓ-d ladn ɣ dar Bilaṭus, ayy-as-id ddat n Yasuɛ, as-tt-inn ig ɣ lqber. Ad aɣ ibḍ Ṛebbi. Wa yessetma, zaydant acku truḥ tafukt. Nkrent tmɣarin zik ṣṣbaḥ n wass n lḥedd. Ackin-d s lqber, awint disent tujjutin. Ar ttɛjabent acku ufant-n isli ittyatay f imi n lqber. Lliɣ kecment ur n-ufint ddat n Yasuɛ Lmasiḥ. Max ar tsiggimt walli iddrn ɣ gr willi mmutnin? Ur illi ɣid, acku inkr-d. Tkyam-d aylli s awn-t inna lliɣ sul didun illa. Iqqan-d Lmasiḥ ad tamẓ lmudnibin, nɣan-t f iggi n ukeccuḍ n ṣṣalib, inker-d ilmma x wis kraḍ ussan. Sflidat, is lli ityattan f lqbr. Nkcm srs. Ur gis ddat n Yasuɛ. Laḥ-t. Mamnk? Laḥ ddat n Yasuɛ? Bayn-aɣ-d sin lmluk. Ar ssuffun zun tafukt. Nnin-aɣ ur sul illi Yasuɛ ɣid. Inker-d ɣ lmut, ɣmklli s inna. Ula nkkin ẓriɣ-t. Nẓra-tn, lqbr ixwa, ur gis illi Sidi Yasuɛ. Zayd a Buṭrus ad tẓrt lqbr s walln-nnk. Ibayyen daɣ Lmasiḥ i sin imḥḍarn-ns. Ackn-d s lfrḥa, inin-tt i wiyaḍ. Sfldat! Inker-d Lmasiḥ ɣ lmut. Nẓra-t s walln-nɣ. Nẓra-t ɣ uɣaras. Lliɣ ibbi aɣrum, ad t-nukz. Is t tẓram is ibbi aɣrum? Sslam fell-awen. Max aylliɣ tcewwcem? Max ad tcekkam ur i-tumnem? Ẓrat ɣ ifassen d iḍarren-inu, ad tissanem is d nekkin ayad. Grat i ufus-inu. Nekkin ayad, ha later n imesmaren. Kullu ɣmklli s awen-nniɣ, hati ijra. Iqqan-d a ijru kullu ma felli ittyuran ɣ Ttawrat d Zzabur d warraten n lanbiya. Ar felli ttinin, iqqan-d Lmasiḥ a immet, inker-d ɣ lmut wis kraḍ ussan. Ra ken-azneɣ ad tawim Linjil i medden kullutn ɣ kraygat tamazirt. Tiniyat-asn: Tubat ad awen-iɣfer Ṛebbi. Ɣwilli s ra iumnin, ɛemmdat-tn ɣ waman s isem n Baba d Yiws d Ṛṛuḥ Lqudus, mlat-asn awal-inu. Fkiɣ-awen lbaraka. Nniɣ-awen, qamayt ɣ tmdint n Lquds, ar kiɣ ken-isdus Ṛebbi, iɛemmer-ken s Ṛṛuḥ Lqudus, rad ddux ɣilad s igenwan, rad wurriɣ ɣ isiggra n ddunit, a ken-awiɣ s dari. Amin. Ɣad izrin inna Ṛebbi ɣ warraten-ns is rad d-yazel Lmasiḥ lli ran ijjenjem medden ɣ ddunit-ad. Tudert n Lmasiḥ ar aɣ-temmal is d nettan a igan amejjenjem lli f sawlen lanbiya lli zrinin. Nnabi Icɛaya ikacef fell-as inna: Han taɛyyalt rad tasi aḥlig, taru yan warraw lli ɣ zrin 80 n isggwasn, ilal-d ilmma Lmasiḥ s ɣmklli s fllas ikacf nnabi-ad. Arratn n Ṛebbi nnan: Arraw-ad iɣusn iga win Ṛebbi, rad as-ttinin Yiws n Ṛebbi, acku Ṛṛuḥ n Ṛebbi as-d-ilula, ur d amud n bnadm. Lmeɛna-yad iga win ṛṛuḥ, ur d win ddat. Tudert n Ssidit-nneɣ ar aɣ-kullu temmal mayad. Acku ijjijji kullu timuḍan n medden, iɣfer ddnub-nsen, irar-ten s dar Ṛebbi lli ten-ixelqen. Iqawel-asen s idis ɣ tgeldit n Ṛebbi lli idawmen. Isebbel fell-asen ixf-nsen, ig lkeffart d tɣersi f ddnub-nsen, immet inker-d, ikf lmut. Inna Sidit-nneɣ Lmasiḥ: Ḥetta yan ur iẓḍar a yawi ṛṛuḥ-inu, nekki a iran a nk ṛṛuḥ-inu fduɣ sers medden, mayad af yuṣṣa Baba. Tudert n Lmasiḥ kemmlent kullu gi ṣṣifat lli f kacfen lanbiyya-yad. Mayad ar aɣ-immal awal n Ṛebbi ɣ warratn-ns izd lḥaqq a iga. Nnan lanbiyya awal n Ṛebbi lḥaqq a iga, awal n Ṛebbi iga win bda. Lmasiḥ Sidit-nneɣ s ixf-ns inna: Igenwan d ikaln ra tn-nlaḥ, awal-inu ur sar tlaḥ. Lliɣ iɛṣa ufgan Ṛebbi ɣ ljent n Ɛadan, iskr f a ikk aɣaras-ns ifl win Ṛebbi. Aylli iskar issaggug tin f Ṛebbi. Ɣann af d-yucka Lmasiḥ, ad ax-d-irar s uɣaras n Ṛebbi, issakm urax-nnes dars. Arra n Ṛebbi ar ittini: Ɛṣan kullu medden Ṛebbi. Atig n lmeɛṣiyt tga-tt lmut. Lmut-ad lli f isawl tga tin ṛṛuḥ, wanna iɛṣan Ṛebbi iga zund iɣ immut ɣ ṛṛuḥ. Walaynni ɣmklli d-ifda Sidi Ṛebbi yiws n Ibrahim s izimr, as ax-d-ifda s lmut n Sidit-nneɣ Lmasiḥ. Idammen-ns d lmut-ns d tnekra-ns ɣ gr willi mmutnin, smṣiliḥen willi sers umnnin d Ṛebbi. Willi ḍfurnin Sidit-nneɣ Lmasiḥ ar skarn s wawal-ns, iɣfer-asn Ṛebbi ddnub-nsn. Ntni ur rad kcmn s jahennama. Ljent tga tin-nsn. Inna ɣ illa Sidit-nneɣ Lmasiḥ a ɣ rad ilin, mayad ur gis kra n ccekk. Ɣassad Sidit-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ ar yakka tiderfit i kraygatt yan, tiderfit ɣ ddnub d lmeɛṣiyt lli iḥekmen ɣ medden. Tiderfit-ad ur tella dar ufgan lli iḍfurn kra n ddin, walaynni tella dar walli istin a yamn ɣ Lmasiḥ, ar sers issflid. Ar ittini Lmasiḥ: Ha-yi biddx ɣ imi n taggurt ar sḍuqqurx, iɣ isfld kra n yan i wawal-inu, irẓm taggurt, ran dars kcmx. Mayad lmeɛna-ns a namn s Lmasiḥ a yili ɣ tudert-nneɣ. F a iɣfer ddnub-nneɣ, iskr gin-x willi ira. Ur yudi akka namn s imi neɣ d ɣir s wul, walaynni ar t-ntḍfur, iɣ fell-ax inɛem Ṛebbi s liman s Lmasiḥ, ar t-ntḍalab a ikcm s tudert-nneɣ, ig Sidit-nneɣ d umjnjm-nneɣ. Iɣ iwjadn medden ad ḍfurn Sidit-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ, ẓḍarn ad as-ɣrn, ḍalbn-t ɣ ulawen-nsn, gra-tsn dids. Iɣ tujadt ɣilad ad trẓmt ul-nk i Ṛebbi, ẓẓal dit-nneɣ taẓallit-ad ɣ ul-nk, gra-k dids. A Sidi Lmasiḥ, ḥtajjax bahra srk. Ar k-ttckarx f ɣmklli flli tsbblt ixf-nk f iggi n ṣṣlib, f ad iyi-tfdut ɣ lɛiqab n ddnub-inu. Ha-yi ar ak-ttqrrux s ddnub-inu, rix ad d-wrrix s uɣaras-nk. Ar ak-ttnurẓumx ul-inu, a tgt Sidi, tgt walli ra yi-ijjnjm ɣ jahennama. Ar k-ttckarx acku tɣfrt ddnub-inu, tfkt-iyi tudert idumn. G-iyi a Sidi d wad iṣlḥn lli f trḍit. G-iyi d walli bdda iḍfurn tifawt-nk. Amin. Inna Lmasiḥ f willi t-ḍfurnin: Ilqqaɣn-inu ar ttakzn awal-inu, ssnx-tn, ar iyi-ḍfurn. Willi ranin tudert n lbaraka d lehna ɣ willi ḍfurnin Lmasiḥ, ar bdda ttdɛun, jmɛan d Ṛebbi ɣ tẓallit-nsn, ar aqran awal n Ṛebbi, ar sers sflidn, ar fllas sawaln i wiyaḍ, ar tlmuqqurn d willi sers umnnin, ḥubbun-t, ar t-ttɛbadn. Ɣ isiggura, ktayad aylli s ax iqqawl lliɣ inna: Tfkant-i kullu tnbaḍin n ignwan ula tin ikal. Kt ayad is didun lliɣ ɣ ussan n tudrt nnun kullutn, ar isiggran n ddunit.